Salve a tutti sono Zomiveste e sono qui con SteelTambu fra MTK, Nukegun 8000, Tani, Mazzi95, SimoneMaison98 e PCGamers85 e siamo qui per fare una sopravvivenza su fattoria partendo dal round 20 in otto, otto giocatori come abbiamo fatto a metterci otto giocatori? Beh abbiamo fatto una dolore, ci siamo messi tutti nella stessa cazzo di squadra, nella CIA, siamo pronti per il casino più totale quindi ordiniamo all'oste di partire all'istante Non servia questo piccolo dudaria Vabbè un dudaria può tornare sempre utile, vai Si non crescerà Ragazzi, ragazzi perché dolore? Perché ci puneremo, c'è otto Siccome il caricamento sarà lungo direi di risentirci sul posto Ma adesso lo stiamo a registrare Ok, eccoci qua Eccoci qui In otto Oddio Ci siamo No, ma non si accresano No, si accresano un po' Oh, è un bug Ma non c'è un bug? No, c'è un bug Sono finito il bug Sono finito il bug Laggiamo giusto un po' No, ma neanche tanto Ma sì Spaggiamo giusto il necessario Fammi fare una cassa Io sto andando strabene Oh, secondo me stiano tutti qua sopra No, no, no Oh, gli auguri Cuba con la granata Sin cura al subito, sì Via, via, via La, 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 la No, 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 no Ma porca ecco, Simone a terra, Simone a terra il primo a terra, Simone a terra il primo a terra, Simone a terra sono ciecato, sono ciecato Simone a terra Simone a terra diciamo che questa cosa non l'abbiamo mai fatta prima eeeh è una figata, cioè una bella cosa, il casino più totale una figata a fine di questa partita a fine di questa partita perderemo tutti i capelli finisce che via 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 no, le fa il server esatto io ho l'smr quindi se fossi in voi sarei felice per le persone doppie chiunque l'abbia preso io scusa c'era il restant kill si c'era nessuno più si poi c'è un'anna da affanculo no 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 c'è quello stronzo che andava già tra me arrivo io eh chissà eh siamo in otto se non leggi il nome è un po' difficile eh sì almeno al 21 dobbiamo arrivare da noi la giacanotte le materi mazza come la chiamo ma noi ma noi c'è un po' bordello lezione con l'ostro interrotta mi ha messo a me oltre a connessione di merda che ho connessione di merda che ho sei l'unico tranquillo scusa ma chi sta no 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 stil tambo a terra stil tambo a terra stil tambo a terra vai tu io vado da simone ah sei già l'interno tambo a terra era tambo vabbè non so chi era ma va bene ho rianimato qualcuno tambo a terra tambo ah no tambo si è realzato la cia e terra la cia e terra la cia la cia non riesco più un cia avete notato che che quando siamo tutti hai riuscito a chiamare le patto neurologi urgente perché non sto capendo un cazzo nuke gunk bunga gunga gunga bunga bunga a terra bunga bunga vado a prendere nuca a terra vado a prendere io tani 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 no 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 via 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 vado a terra tambo valsa a battaglio muore tambo a terra tambo a terra tambo a terra andiamo a dire ragazzi non facciamo chi fa più eccisioni facciamo chi rimane più vivo ma dai è scomparso che cosa che goduria guarda solo quattro fuori tutto fuori guarda di oh cazzo via dalle scale ho neculato è sulle scale un'arma sta salendo mamma mia ho niente io ho giochi progetti via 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 si lancia quando il mondo ho la pistola posso fare qualcosa con la pistola perka paletta sei rimasto con la pistoletta qui no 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 vai cazzo cazzo ti giag sonte rimanis urina acht altri pezzi di merda io vi ammazzerò come vuoi dire chi è che è morto e io e noi siamo scorsi siamo scomparsi Come si scomparsa No maggi maggi Cazzi maggi maggi ma Rianimare Il mio amore Capitana mi dai colpi Ma come con ce c'è ragazzi ho speso qualcosa non mi ha dato colpi e simone salva ancora di nuovo la partita Siffro tempo per andare in negativo pure su Mah ma Magari Ma chi è venuto a Bunga Bunga a terra Bunga Bunga Dai, suonate a terra Bunga Bunga Simone Frali sui soliti botte di culo Dai, PC Dai, dai dai Corti che è, for the win, for the win Iscrivetevi al mio canale, vaffamuto Scusate che sto crepando No, no, no Cosa fa, cosa fa Simone, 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 scappa Sulla fascia laterale Mamma mia, Simone, senza giochi Bunga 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 rianimato Scusa, manca Zombie Best Io sono morto No, no, l'idola è morto Bunga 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 Non mi avete rianimato Non mi avete Per solidarietà Tu sei un coglione Sono senza giochi e mi muori così Salvatemi, vi prego Salvatemi, vi prego Ma chi ti salva La vuoi la banana Non la vuoi La mamma non la vuole Grande, ma si È impossibile Ma si, da grande per il tuo matrimonio Oh, 37.0 Allora What the fuck La giagano, la giagano, la giagano Non lo sai Ehi, zombie, zombie, mi sono sacrificato per te Hai visto, eh Eh, eh sì, grande Cioè, sono morto per te, zombie Grazie Ma scherzi È un atto veramente bravo No, no, tambu, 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 tambu Vado io da tambu Vado io da tambu Sono caduto otto Ma non è vero Non posso andare da tambu Non posso andare da tambu Sono mortello da tambu Bunga Bunga Gira Gira Bunga Bunga Cristo Santo Tutti a terra Tutti a terra Tutti giù per terra Scappa Grande, grande mitico Scappa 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 Ma chi è? Mi si muove Guarda uno spara con quella pistoletta Cioè, esca Io lo cremai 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 No, tambu Fermo Ifano No, mi fanno il culo Dai che piglio questo Aiuto No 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 Tambu Bunga Ma No, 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 no No, no Vaffanculo Vaffanculo è impossibile Non so dove scappare Sta Знаvo Ga Pagg scappa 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 Bunga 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 Mi c'è ragazzi Ma chi è che è vivo ancora? Io sto drogando Cioè io son vivo Siete in sei Ma mi sa che non è molto conveniente usare sta tattica Quanto ha deciso Fami passare che devo prendere colti Talmente è potente Il mio vicino da potenza anche a me Vai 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 La tattica Dico la tattica di giocare in otto per far più Tambu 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 Io ero detto che non ti ero fatto per girare I round li fai in due Pcgamers Devi dire tambu in piedi NERD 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 Ok no ce l'ho fatto Che cosa ZOBBYMEST Sta tranquillo è troppo casato No cazzo li prendete tutti No bunga bunga a terra Bunga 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 a terra Vado a prendere l'evoluzione per il mio mp5 Bunga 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 Adesso uno a terra che C'è regalista senza giardi Mamma Tambu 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 e terra Tambu e terra Tambu tambu Non so dove scappare Bunga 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 Bastardi Arrivo arrivo Pcgamers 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 De cosa Pcalamers Pcgamers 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 Mi piaci, mi piaci tu, mi piaci tu Mazzi, aspetta, ma non è che puoi curarne uno Datti, mazzi Datti da fare Rimani solo tu Solo tu Contro tutti questi non morti di merda Che fra No, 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 no PC, PC arrivo No, sono morto, sono morto Mamma mia PC è andato, è resistito Ed è resistito Mezzo round, PC Ah Motti, butti via la bottiglia Motti, butti via la bottiglia Motti, butti via la bottiglia Ma non muoiono più Si stronzi qua Io c'ho la tastiera che si muove da sola Dai, possiamo arrivare al 21 Secondo me, fraccia là Arriva Grande, grande Che culo Grande, fra Che culo Perché c'ho line, butti io Non so, la mira C'ho anche la vita infinita, hai visto? Anche sì, vero Io non, io non, io non ho A me prima è Io non ho neanche colpi per il jugger, no I colpi Sto messo proprio male Colpi Io ho fatto solo 10 kills Eh, vabbè, però Piccina fate 7 C'è sì Bro, bro Non ho neanche colpi per il jugger, no Proprio i colpi Esatto I colpi per la... Ragazzi, su questo... Ragazzi, su questo episodio vogliamo 7000 mi piace, cazzo Perché siamo 8 persone Se no 8000 ci devo farci E' infatti 1.3 minimo C'è un minimo Mi piace Minimo No, 10.000, beh Ho 7 colpi Massimo 10.000 mi piace No, Massimo Sì, scusate Ti capo che hai Pazzo, mi camminavo da solo Eh, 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 eh ma non ottimo io non ho la mia mtk è tutta bravura è tutta bravura ma io ho sempre detto tu devi essere fortunato che quei zombie sono passati dalla manicure quindi hanno tagliato le unghie se no ti fregamo ah no ma l'ho chiuso sei da solo eh mazzini andati da fare rimani solo tu eh no ma va figurati io ti ho salvato tanto lui citta prenditi quick revive prenditi quick revive prenditi quick revive ce l'hai il soldi non fare il tirchio ok beviti a birra dai giro largo oddio lagga lagga no non sono capace di fare come fa zombie ahahah ci vuole pratica vai vai lo tiri su tiralo su dai che sono rostro no perchè hai fatto il giro questa vai mazzi vai mazzi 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 mazzio dai ma che cazzo lo su dai ma no E' un colpo, un colpo che ti possa salvare la vita No, perché l'hai sprecato? Quel colpo ci salvava la vita Adesso muori Mi è scomparso sotto gli occhi Sono rimasto scioccato Fra, tu sei nella comunità Fra, per la comunità ti dovevi buttare in mezzo a quei zombie Non andare là, non andare là No, no, corri Non sei morto Non puoi morire Dai, mori Io non ho soldi nel giacano, mori, mori No, questo è l'altra Ma cosa so? Corta Ma perché vai a giro così a cazzo? Gira così Gira là C'è un casino fai Beh, c'è una cosa positiva Almeno vengono tutti da te agli zoni Eh, che... Bavi, sopra questo Eh, beh, grazie C'è un'ora per fare un round No, veramente, sì No, veramente, non è vantaggio di giocare in otto È bellissimo È bello Però è bello Beh, sarebbe da fare un pelino più grosso È bello per i 10 minuti Poi gioca, si gioca da soli Eh, poi c'è nel sangue Minchia Ok, ragazzi Ok, ragazzi Molto cazzo in questo round E spavano ancora Non so fai Molto cazzo in questo round È più lungo di... Minchia la connessione Ma ne ho capito Ma son zombie per otto O son zombie per quattro in onda? Per otto, penso Per otto, no Per otto Per otto Sei cavo, eh, allora hai volto E quindi te la prendi nel culo, Fra In poche parole Eh, in poche parole, si Prova a farti cazzo Ma è per no Ce lo fai Ma che è far cazzo? Se la prima salgo da sopra son morto io Perché la connessione è a due a tutti Sì, perché noi siamo spettatori Fai cazzo Fai cazzo Fai cazzo Allora, se salgo sopra son morto Che è sto rumore? Che è sto rumore? Oh, che vuole a sto rumore? No, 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 no Si Sì Allora Ma non finisce più store Richardson Si, si Non finirà mai ne adesso Be bs Ma Quanti anni ci metterà per carica sto dico se è vero non ha detto che la carne o la carne o la carne buttala buttala lontana per favore buttala lontana contro contro non so dove lanciarla che finisce la lancio ma scusa ma è veramente infinito a parte di scherzi no no si è infinito vado io vado io vado io ma che merda no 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 però non mi colate no no comunque va che dai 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 non so che io non so qualcuno ok sei uno stronzo se lo fai ma dobbiamo farci un limite cosa facciamo siamo tutti i maroni cos'è sto lag? mi ha laggato a cavallè salvatemi no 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 levati levati vicino al tempo non si può stare lagga stavano tutti laggiamo no cazzo no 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 non so neanche io cosa faccio devo andare a salvare quel ragazzo e a te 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 via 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 no fermo eh io non ho niente ti rianimo io pc aspetta che gli zombie si accumulino via da lontano da te se vuoi riesci ad andare qualcun altro ci sono i bieze e a te e ma c'erano zombie che li camminano proprio sopra no oh shit ho fatto tipo un trick oh ff oh ff girati noo dambù ti voglio bene ah si po' bieè no levati via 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 noo sto salendo gli ha unico col jak l'unico col giacno io l'italia di tani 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 bravo passivo ma vabbè veramente che ti fa più velocemente le bottiglie senza giacno è veramente impossibile chiunque mi ha salvato è un idolo come cazzo che faccio io adesso non ho colpi per niente io devo andarmi a prendere il giac ma non riesco a salire sopra c'è troppo casino e io devo prendere per forza i colpi dunque non prendo il giac munizioni adesso buona fa niente queste vie pazie e bella come da te fermato eravamo. che è la peccona passa piccola gioco ta lagante cone standa bella bravo e poi ti danno solo 60 punti a rimanere raga 8 ragazzi come noi però non ne vale neanche la fine no bisogna lasciare scomparire giugger giugger siiii no io sono senza giugger bastardo maledetto che te ne vai cosa c'è? vado prendere munizioni vado vado mi fate ok grazie su bunga bunga vado io su bunga bunga vado io su bunga bunga vado io io sto correndo a caso insomma vado un bunga bunga io prima sono caduto meno volte senza giugger che con i giugger siiii infatti ci succede anche a me è normale vado a rianimarlo io sto andando vado a rianimarlo io sto andando mi sembra giocare su un'intera atteggiati dietro mazzi dietro mazzi eh dietro ce li ho sempre dietro gli zombie lo sai bene così bene così via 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 no attenta attenta che trick che signori te lo sei visto mi faccio i trick mi salto gli zombie cazzo vai dai ma nooo non vale ma c'era quello c'era quello no io non sto perché giusto sotto la fattoria c'era c'era stil tambi tambi era mazzi tambi qualcuno mi diana cosa ho fatto io toriamo mazzi bravo non ti posso rianimare bro con due colpi nooo nooo siamo tutti a terra No, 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 Tommy! Ciao, Tommy! Ciao, Tommy! Ciao, Tommy! Mangia a terra, io vado! No, non sono la terra! No, cazzi, c'ho ridibatto! Non è terra! Deve! Tambu, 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 tambu! C'ho sentito, jungle! Cosa fate? Tambu! Mi sono, Tambu, mi sono sacrificato per te, hai visto, no? Sì, beh! No! No no il quick ne va a cazzo non riesco a prendere Maledetti zombie pezzi di merda No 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 Maledetti Prendi quick Prendi quick Comunque guarda che andiamo ancora avanti perché se non possiamo morire E' infatti Oh la prossima volta che moriamo tutti Cioè che rimane l'ultimo vivo La chiudiamo insomma Da loro i soldi per prenderlo io Ok Stai stop Uccidere apposta però No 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 Cerca di tirare su Non ho qui crevive No no In quanto sono rimasti Non mi Tani perché è nel fuoco Ah perché è terra Sono senza giag e qui crevive No Grazie con io Grazie Sì Pazzo Però è bellissimo Si è molto molto bella la cosa Perché laggo Sì Ma No No Ma l'ho visto arrivare ma mi ha tirato la laggata Guardalo Guarda come cerca di Zombie best che cerca di rubare le tecniche facendogli slalom Balo Pazzo Ok, tiro su quello lassù Fammi passare, fammi passare, copri, copri che... Vabbè, allora va bene A lui gli serviva nei soldi per il Jugg Guarda come l'anca Ma cos'è? Sì, mazzi Mazzi nel soldi Zombie best, una tacca No, punti per il Jugg Oh, ma, secondo me, hanno fatto apposta Si assiste, adesso si chiama nada, zombie best Si, si, lo vedo Un po', ma continua un po' ad andare di là Che è che la... A quel paese non c'è nessuno di Si, si, due, no, due tacche, due tacche Due tacche, due tette, si Due tacche, due tette Due tette Ho sempre un blocchino il Jugg Le botte di culo che sta avendo sono assurde Ho sempre un pensiero tra la testa Oh, adesso col Jugg è un altro è tutta un'altra cosa Si, però non ho... Nooo, ma non vi fate chiudere Non vi fate chiudere Non vi fate chiudere Lo avevo appena comprato Ciao, zombie Ciao Cazzo, zombie Zombie best, è fatto tanto di culo Senza Juggernaut No, veramente pure Bellissima cometta Cioè, si è fatto tanto di culo per arrivare a giù in e cinque Ok Ma che cazzo Ma cosa cazzo Guarda come lagga Ho un'attacca Ok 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 Do usare l'SMR Non ho colpi Non ho punto Sono i mister di animazione ormai io Mi dedico solo le rianimazioni Ma rianimazioni anch'io, ma Averti Oh Tani, avertimi se arrivano i zombie Sono andata a terra Oh cazzo Sono caduto di sotto Ok, non importa Sono caduto No, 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 no Mi sta laggando troppo Sì, punti per coprirmi i colpi Sì, punti per coprirmi i colpi Se non mi segano A cazzo è vero anch'io No, no, via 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 No, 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 no Vai da destra Vai da destra Vai da destra Oh io non ho niente Non ho né il Jugger ni niente Io come cazzo fanno Zombie C'ho una pistolina adesso Mi sai che il zombie è l'unico, no? No, no, no Che cosa? No, no, dai No, dai No, dai No, dai I mici c'hanno Maledetto Lark maledetto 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 Italia Maledetto Italia No, raga, raga Io sto senza Jugger Come cazzo vedi anni Vieni a salvarmi a me Che sono stancante Sono distante Maledetto Italia No, no Tira su Tira su me Si vede Oh cazzo Tira su me E fra Dai Sì Sì No Mi sa che non ce la fai Siamo ultimi in otto Mi dispiace dirvelo Eh Tanni se ne vede No Beh dai No, no, no No, no Tu sei un idolo Tu sei un idolo Tu sei un idolo Cazzo è Vincia L'ha rianimato una volta Oh mio dio Ti lecca il culo per tutta la vita No Che culo che ho avuto in questo preciso Oh Simone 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 Sembrava penso Ma non lo è Perché è l'olio Cazzo ma cambiamo Grazie non ho anche io tanto bene Scusi Simone No, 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 no No, no No, no No, no, no No, no, no No, no, no No, no Simone Porca troia Avevo i soldi per il giac Tra poco Mi sa che non ce l'ho più Mi sa che non ce l'ho più Mi metto in una posizione strategica Mi metto in una posizione strategica Invitate Tanni in chat Qualcuno lo invita Simone Simone addormenti i zombie E poi li sveglia con le mustar Tanni è crashato Mi sa Simone No, no, no Tanto mo finisce Tanto mo finisce Fermi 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 Adesso adesso non c'è nessuno Adesso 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 Salvate i zombie che non ha zombie E io non ho niente Grande Mazzi Salvate i zombie che non ha zombie Bravo Mazzi Io non ho proprio niente Ho una cosa che si chiama Bravura Skill Mazzi Mazzi bravissimo Poi vedremo tutti al matrimonio No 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 E' cresciato il gioco E' cresciato il gioco Cos'è successo E' cresciato il cazzo di gioco Io c'ho schermata nero Io c'ho schermata nera E' cresciato il gioco Anch'io Si è bloccata anche a me Anche a me A me no Io c'ho schermata nera A me neanche A me neanche E' so morto Errore interfaccia 55599 55599 Esatto What the fuck E' cresciato E' cresciato E' cresciato E' cresciato E' cresciato E' cresciato il gioco Quindi Chiudiamo qui questo gameplay Stronzo Facciamo un bel saluto Quindi da Zombie Best PC Gamer85 Passato a visitare il suo canale Anche Stealthambo Passato a visitare anche il suo canale E' tutto Salutate anche tutti voi Insieme In chat Vabbè mettere anche il mio canale Eh da noi no Da noi siamo gli stronzi Io non c'ho nessuno Vabbè Mettere anche il link in descrizione Sì sì certo Metterò il link in descrizione Metti anche il mio zombie Anche il mio Va bene da noi Tutti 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 Ci risentiamo al prossimo video Bye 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 Ciao Ciao